here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E ʻia maitaʻi ia ʻoutou atoʻa i te roaraʻa i teie nei mahana. Hua atu rā te reira, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, te feiā e faʻaroʻo mai nei, i roto atoʻa tō ʻoutou mau fauraʻo ānei. ʻAore rā, i roto ānei i te fare maʻi, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, e te mau vāhi ātea atoʻa. ʻIa nehenehe ā ʻoutou ʻia fānaʻo faʻahou mai i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati. E ʻua hinaʻaro atoʻa mātou e haʻamāuruuru i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei i terā tuhaʻa, terā tuhaʻa nei tei ʻore i tae ia mātou, e tē faʻaroʻo noa mai ra i teie nei rātio nō te reo o te tiʻaturiraʻa. Māuruuru maitaʻi, mai te peu ē, tē vai nei tō tātou mau manaʻo, nehenehe ʻoutou e tāniuniu mai i roto i te nūmera 49 45 59 60. Hou rā tātou, haere atu ai, i niʻa iho i tā tātou mau haʻapiʻiraʻa tāpati, tē hinaʻaro nei au ia te taeaʻe Fereto, ʻia nehenehe ʻoia e tuʻu ia tātou i roto i te pure. ʻOia, e pure tātou i te Atua. Te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova. Te Atua pūai, te Atua mana, te hau, te au ia mātou te taʻata nei ʻia haʻamori. Te Atua atoʻa ʻo tē hōroʻa mai te fānaʻo e te ora nō mātou, i fānaʻo ai mātou i te poʻipoʻi i te taime, nō te ʻāparau hope roa i te parau nō niʻa hoʻi tā ʻoe e faʻatae mai nō mātou i teie hepetoma. Haʻamaitaʻihia rā tō ʻoe iʻoa, i roto i te mau mea atoʻa tā mātou e ora, ʻia pārahihia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, e tūrama, e arataʻi ia mātou e ʻo rātou atoʻa ʻo tē faʻaroʻo mai i teie parau nō mātou i teie poʻipoʻi. Nō reira tō mātou Atua, haʻamaitaʻi ia rātou tē faʻaroʻo mai ra, ʻo rātou i roto i te mau ʻutuāfare, ʻo rātou atoʻa i roto i te fare ʻauri, pārahi ra e tō Tātutu, tō Nuʻutania, tō Raʻiātea, tō Nuʻuhiva, te vāhi e taehia ra i teie parau, ʻia haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou i teie mahana. Nō reira tō mātou Atua, ʻo tā mātou teie pure fāriʻi mai, ʻo tā mātou e vaiiho nei i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu. Tā mātou e tīaʻi nei i tōna hoʻiraʻa mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru atoʻa tō tātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito. Haere ā tātou i mua i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Papi Uiri. Mai nānahi nei tē hinaʻaro nei au ʻia faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ʻoe. E aha teie ufueraʻa i roto i te tamariʻi o ʻĪteraʻera, ʻa tahi roa, te parau hoʻi ia nō te faʻaipoiporaʻa, te piti nō teie hoʻi ia haʻamoriraʻa, te parau nō te tāpati ānei, e nō te moni tauturu ānei, i roto ānei i te faʻaʻohiparaʻa, i roto i te hiero o te Atua, e aha tō ʻoe manaʻo i roto i teie mau pūʻohuraʻa nō nānahi nei? E fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. I nānahi ra, ʻua tuatāpapa tātou i te Nehemia i te pene 10, mai te ʻīrava e 30, e tae atu i te ʻīrava e 39. E i roto i te reira tau puʻe ʻīrava tā tātou i taiʻo mai, tē faʻahitihia ra te parau nō te haʻaipoiporaʻa, te parau nō tā ʻoe taoʻa e hōroʻa, te parau nō te mahana tāpati e te vai atu ra. Teie nei i roto i terā hiʻoraʻa manaʻo e te ʻeuheraʻa, tō ʻoe ia haʻapāpūraʻa i tā ʻoe faʻaotiraʻa i mua i te aro o te Atua, e haʻapaʻo ʻoe i teie mau mea atoʻa ʻo tei faʻahitihia i roto i te puta a Nehemia, e ʻo tā Nehemia ia hinaʻaro nei te hōroʻa mai nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou, ʻia tāpeʻa paʻi tātou i tā tātou parau i mua i te aro o te Atua. ʻEre? Teie parau tā tātou e parau, i te taime ia tātou e hōroʻa ai tō tātou oraraʻa i roto i te rima o te Atua, tātou i parau ai i te reira parau. Te mea e tae roa mai i teie mahana, tē vai noa ra ia te manaraʻa o teie parau, nō te mea nā ʻoe i ʻeuhe. Nā ʻoe i ʻeuhe i mua i te aro o te Atua, ʻia nehenehe teie mau parau tā ʻoe i parau i mua i te Atua ʻia faʻaturahia. Teie nei, e aha paʻi ia tō tātou manaʻo mai te peu ē, e ʻeuhe tātou i te tahi mea i mua i te aro o te Atua, i te pae hopeʻa o taua ʻeuheraʻa ra, ʻaita paʻi tātou i tāpeʻa i te parau, ʻere? E riro atoʻa te reira ei haʻamāuiuiraʻa ia tātou, i muri aʻe paʻi te ʻiteraʻa tātou i teie fifi, te ʻōpapa, te ʻāraʻa i te tahi pae. Mai te peu e parau tātou i te parau nō te mahana tāpati. Te parau nō te mahana tāpati, hōʻē te reira tuhaʻa rahi faufaʻa i roto i tō tātou oraraʻa teretetiāno i teie mahana. Nō te mea, ʻia hiʻo na tātou i te parau nō te tāpati, e tāpaʻo te reira nāʻu e ʻo ʻoutou, ʻia ʻite ʻoutou ē, ʻo vau ʻo Iehova tō ʻoutou Atua. Mai te peu e haʻapaʻo tātou i te hōʻē mahana, ʻaita te Pīpīria i faʻatāpati, nā te taʻata i faʻatāpati. ʻO vai ïa tā tātou e faʻatura ra? ʻAita ïa tātou e faʻatura ra i te Atua. Tē faʻatura ra ïa tātou i te mana. Nō reira mai taua haʻamanaraʻa i te hōʻē mahana taʻa ʻē aʻe i te mahana hitu o te hepetoma. Teie nei, terā mau taʻata ʻo tei taʻa ʻē te haʻamoriraʻa i te hōʻē mahana taʻa ʻē aʻe i te mahana hitu o te hepetoma. ʻUa mata ʻē ānei te Atua ia rātou? ʻAita. Nā reira te Atua, ʻia tae i te hōʻē mahana, ʻia hoʻi mai taua mau taʻata ra e haʻapāpū i tō rātou tiʻaraʻa, e ʻia ʻiufe rātou i mua i te aro o te Atua, i te mea tā rātou e ʻite ra e mea faufaʻa nō rātou i teie mahana, i roto i tō rātou tāʻamuraʻa, tō rātou Atua, ʻere? Mea nehenehe tātou e paraparau i te parau nō te mahana tāpati, e hiʻo i te hinaʻaro o te ʻōpuaraʻa a te Atua, e tē vai atu ra ïa te mau mea tā tātou e ʻiufe nei, i roto i te manaʻo o Nehemia, e au paʻi ïa ia tātou, ʻia tāpeʻa i te ʻiuferaʻa tā tātou e ʻiufe i mua i te aro o te Atua, e ʻiuferaʻa pāpū e tae noa atu i te hopeʻa o tō tātou oraraʻa. Te paʻi ïa manaʻo, ā? Māuruuru maitaʻi, Pāpā Willie. E haere ïa tātou i mua, te parau ïa nō te hiero. E aha te hiero e parauhia ra i ʻō nei, i roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera, mea faufaʻa ānei nō rātou atoʻa? ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi. Parau mau i roto paʻi i nā ʻiuferaʻa e maha, e tē ʻite ra tātou, i roto hoʻi paʻi i te faʻahitiraʻa, tē parau ra te tahi o te tuhaʻa, ʻo te faufaʻa e tae noa atu i te mau māʻa tupu, te ʻohi mātāmua, e pūpūhia te reira faʻanahoraʻa nō te ʻohiparaʻa, nō te mau taʻata e rave ra i te tuhaʻa ʻohipa mai te tahuʻa, e mai te mau ʻāti Revi i roto i te parau nō te autahuʻaraʻa, i roto hoʻi i te parau o te hiero, nehenehe tātou e parau. Teie rā, tē taʻa ra ia tātou, i roto paʻi i te oraraʻa o ʻĪteraʻera i terā ra tau, ʻeiaha e moʻehia e tātou, e te faʻanahoraʻa atoʻa, te mau tauturu atoʻa e ʻitehia ra nō niʻa i te ʻōpuaraʻa i te paturaʻa teie hiero, maori rā nō ʻō rāpae mai te ʻāfaʻiraʻahia mai. Teie nei, ʻua oti, nehenehe, teie fare i te hāmanihia e rātou iho, teie nei, i roto i tō rātou faʻaroʻoraʻa i te parau nā te Atua, i tō rātou hinaʻaroraʻa e peʻe hoʻi i te hinaʻaro o te Atua, e terā atoʻa te tahi manaʻo, mai roto atoʻa atu i tā rātou ʻiuferaʻa, te mau mea tā rātou e fānaʻo mai te roto hoʻi i te tereraʻa, nō te mea mai ʻō mai iā Mōte te raveraʻahia te reira faʻanahoraʻa, e au te parau nō te ʻatuʻaturaʻa. Parau mau, ʻia ora na te nūnaʻa ʻĪteraʻera i roto i te mētēpara, i raro aʻe i te mau fare ʻie, i reira paʻi teie tetene i te haʻamauraʻahia. I ʻō nei, mea hāmani nehenehe roa hia teie. Parau mau, ʻua hau atu rā, ʻaita atoʻa e nehenehe e parau ē, ʻaita atoʻa i hau atu i te parau te nehenehe i hāmanihia e Toromona. Mea, tē ʻite ra tātou, e te ʻōpuaraʻa atoʻa te reira, nā te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, tae noa atu i te mau tiʻa arataʻi, maori rā, ʻia nehenehe te hiero, maori rā, ʻia rave maitaʻihia, ʻia ʻatuʻatu maitaʻihia, nā roto i te mau rāveʻa, nō te mea i roto hoʻi i te ʻīrava 32, i roto i te pene 10 o te Ieremia, e tē nā ʻō ra ē ʻua fātata hoʻi mātou, tē nā ʻō ra ʻua faʻataʻa hoʻi mātou i te haʻapaʻoraʻa nā mātou iho, e hōroʻa mātou i te tuhaʻa toru o te tereta, i te matahiti atoʻa, i haʻapaʻoraʻa i te fare o tō tātou Atua. Tē taʻa ra ia tātou te tahi o te tuhaʻa. Nō te mea ʻeiaha e moʻehia e tātou, nō te mea i roto i te paturaʻahia, mai tāʻu e faʻahiti ra, mea nā ʻō mai e te tauturu, mea nā Papuronia, te parau nō te rāʻau, parau atoʻa, nō te tahi o te mau faʻanahoraʻa atoʻa, nō te tautururaʻa e oti roa. Teie nei, e rātou teie, i roto i tā rātou ʻiuferaʻa, mā te ʻore e tītau faʻahou ā i te mau haʻamaitaʻiraʻa mea nā ʻō mai i te faʻatereraʻa Papuronia, nā rātou iho rā teie, te mea tā rātou e noaʻa mai i roto i tō rātou oraraʻa, te mea atoʻa tā rātou e hōpoi, nō te mea i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e te parauhia ra e te mau ʻohi mātāmua, te parau, te mau matahiapo mātāmua, e pūpūhia te reira nō te ʻohiparaʻa, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Teie nei, e tē ʻite ra tātou, te faufaʻa rahi, tā te parau a te Atua e tītau mai ra ia tātou nō te ʻatuʻaturaʻa. Parau mau i roto hoʻi i te oraraʻa, i ʻĒtārētia i teie mahana e hiʻo tātou, tē vai ra hoʻi te tahi o te mau ō, Tē vai ra tā tātou e faʻataʻa nei te parau nō te tuhaʻa 10, e ʻo tē faʻataʻa-atoʻa-hia nō te mau ʻāti Revi, te hiʻoraʻa i teie mahana te mau ʻorometua. Parau mau, tē vai ra tā tātou mau ʻua faʻataʻahia te tahi tuhaʻa nō te mau ʻatuʻaturaʻa i te fare pure, i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa. Mai te reira atoʻa i terā ra tau. Teie nei e hōroʻahia ra te reira tuhaʻa, i roto rā i te rima o te mau ʻāti Revi. Nā rātou e haʻapaʻo te reira tuhaʻa. E tē taʻa ra ia tātou, te mea tā rātou e faʻaoti, ʻo tā rātou atoʻa e ʻite, te faʻanahoraʻa hau atu ā te mea e roaʻa mai. Mai roto mai tō rātou pūai, tā rātou e hōpoi nō te ʻatuʻaturaʻa, e tautururaʻa i te parau nō te hiero o te Atua. E tē ʻite ra tātou, te faufaʻa rahi paʻi o te parau nō te hiero, teie fare, tei manaʻohia i reira te Atua e ʻāmui mai i rotopū ia rātou, i roto i tā rātou haʻamoriraʻa. E tē taʻa ra ia tātou, e te faufaʻa nō terā ra tau, i te mau ʻōpuaraʻa, i teie mahana, e tē ʻite ra hoʻi tātou i te faufaʻa. Parau mau, ʻua riro te hiero i te reira mahana, nō rātou, te tahi mea faʻahiahia nō rātou, nō te mea, te vāhi te reira rātou e fārerei ai i te Atua. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi paʻi i teie parau nō tātou, nō te mea e taiʻo tātou i te mau mea i muri mai, roto hoʻi i te ʻīrava 33, e tē nā ʻō ra, e nō te māʻa, tē nā ʻō ra ʻo te aro, tē nā ʻō ra, e nō te tūtia ʻamu, e hōpoi tāmauhia ra, e nō te tūtia taʻauahi, e hōpoi tāmauhia, e nō te mau tāpati, e nō te mau marama ʻāpī, e nō te mau ʻōroʻa, e haʻapaʻo tāmauhia, e nō te mau mea moʻa, e te mau mea tāraʻehara, e tātara i terā a ʻĪteraʻera, e nō te mau ʻohipa atoʻa o te fare o tō tātou Atua. E tē taʻa ra ia tātou, nō te mea i roto i te oraraʻa, e parau tātou i te oraraʻa o ʻĪteraʻera i tahito ra. Nō te mea i roto i te mau hōʻē taime i roto i te matahiti, tē vai ra terā parau e tātararaʻa hara. Te auraʻa, e vāhi te reira parau nō te tāmāraʻa i te hara a ʻĪteraʻera. Tē taʻa ra ia tātou, te faufaʻa rahi paʻi teie haʻapiʻiraʻa nō tātou, ʻo taua tūtia hoʻi ra e tē faʻaʻitehia ra i roto i terā parau, nō reira ʻo Ietu Metia. ʻIa parauhia anaʻe tātou i te parau nō te hiero i te reira tau, e parau hoʻi tātou i te pae hopeʻa o te reira parau, nō reira e hoʻi hoʻi ia te manaʻo i niʻa i te parau, nō te mea i teie mahana, ʻaita faʻahou ā te reira hiero. E te hiero ra, e tē vai mai ra i niʻa, te mea mau ia, tē ʻore i patuhia e te rima taʻata, ʻo tē vai ra i niʻa i te raʻi. E tē taʻa ra ia tātou, ʻua hōhoʻa mai nā tā tātou parau mai nā roto i te parau nō Ietu Metia, te mau faʻanahoraʻa e ravehia nō te taipe mau o tā tātou i teie nei tē tiʻa mai ra, tō tātou Faʻaora, nō reira Ietu Metia i roto i te vāhi moʻa roa i niʻa i te raʻi, i roto i taua fare patu-ʻore-hia e te rima o te taʻata, nō reira terā hiero, te tene vai ra i niʻa i te raʻi. Te mau manaʻo, hou haere roa atu ā tātou, faʻaneanea atu ai tō tātou mau manaʻo i roto i teie parau nō te hiero. Māuruuru maitaʻi, e Farito, Papi Wini. Teie paʻi te tahi uiraʻa. Mea faufaʻa ānei te ʻōroʻa o te hiero, e hōroʻahia mai e te tamariʻi ʻĪteraʻera, e nō tātou atoʻa i teie mahana? Mai te peu ē te hiero e ʻere ʻoia i te mea faufaʻa, ʻia manaʻo nei au, eʻita paha te Atua e faʻahoʻi mai i tōna nūnaʻa i Ierutarema nō te paturaʻa i te hiero, nō te paturaʻa i te ʻāua. Nō te mea, ʻia moʻehia ia tātou ē, e 70 matahiti tō ʻĪteraʻera pārahititiraʻa i Papuronia. E i roto i terā e 70 matahiti, tē vai ra te manaʻonaʻoraʻa a terā mau taʻata o tei nā Ierutarema atu te haere. Terā rā, hōʻē teie fenua, ʻaita tō rātou e tiʻamāraʻa ʻia rave i te mea tā rātou e hinaʻaro. E ʻua faʻaea noa te tamariʻi a ʻĪteraʻera i roto i te roaraʻa e 70 matahiti, ʻaita e tauʻaparauraʻa e te Atua. Nō te mea, ʻeita e nehenehe rātou e tauʻaparau i te Atua, tei raro aʻe rātou te rima pūai faʻatere a tō Papuronia. Te tumu paʻi ia te Atua e manaʻo ai e faʻahoʻi mai ia rātou i tō rātou fenua ʻāiʻa. ʻIa nehenehe te hiero ʻia patu faʻahouhia, ʻia nehenehe te haʻamoriraʻa i te Atua ʻia ʻitea faʻahouhia. E te ʻohipa hoʻi ia te reira o tei tupu. ʻUa hāmanihia te hiero, E ʻua oti teie ra, ʻua hāmanihia te mau patu, e ʻua oti te mau patu i te hāmanihia, e ʻua haʻaputuputu te Atua ia rātou mai roto mai ia Nehemia, ʻia nehenehe te tauʻaraʻa parau ʻia tupu, ʻia nehenehe te ʻōroʻa mātāmua ʻia ravehia nō te haʻamaitaʻiraʻa i te Atua, i roto i te mau maitaʻi rau tā te Atua i faʻanaho nō rātou, e tae roa mai i te tuharaʻa i te mau ʻohipa o tā rātou e au ʻia rave nō te haʻamoriraʻa i te Atua. Nō reira, te ui ra ʻoe mea faufaʻa nei, e parau tātou ē, mai tā Alfredo e hoa e parau ra, i roto i te hiero mau o tā te Atua e hinaʻaro ʻia ʻamu ia tātou a te hōʻē mahana, terā ia hiero e vai ra i te Atua ra mea hāmani-ʻore-hia e te rima taʻata. Tātou i teie mahana, tē haere nei tātou e haʻamori i te Atua pauroa te hopeʻa hepetoma i te mahana tāpati, e nā te reira e hōroʻa mai te tahi pūai nō tātou. Mai te peu ē, eʻita tātou e ʻamu i roto i te hiero i te hopeʻa hepetoma i te mahana tāpati, e nāfea tō tātou pūai e tae mai ai? Terā ia manaʻo tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻahiti ra i roto i te Hepera, ʻeiaha e haʻamoʻehia tō ʻoutou mau haʻaputuputuraʻa, mai tā te tahi ra pae nā reira ra. Faʻaitoitoraʻa, e ʻia rahi atu ā te itoitoraʻa, nō te mea tē tīaʻi ra ʻoutou i tō mahana ra, te mahana e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Nō reira, te mau taʻata atoʻa ʻo tē ʻore e ʻāmui faʻahou i te tahi pae, ʻia tae i te mahana tāpati i roto i te hiero, ʻaore rā i roto i te fare pureraʻa i teie mahana, tē tītau ra vau ia rātou, eʻita te itoito e roaʻa mai ʻia faʻaea noa ʻoutou i te fare, eʻita roa atu. Teie nei, e tītau ra te Atua i tāna mau tamariʻi, ʻia nehenehe te hiero ʻo tei patuhia e ʻoutou, ei vāhi e reira tātou e haʻamori ʻāmui ai i te Atua. Te hiero mau, e reira te Atua e pārahi ai i roto, terā ia i roto i te Torinetia 1 ānei, te pene 6, i te ʻīrava 19. Tāpaʻo ia tā Pauro e parau ra, e aha ʻaita ʻoutou i ʻite ē, e hiero tō ʻoutou tino nō te Vārua Maitaʻi e pārahi ra i roto ia ʻoutou, ʻo tē haʻaviʻiviʻi i te hiero o te Atua, e pohe ʻoia i te Atua, e taua hiero ra ʻo ʻoutou ia. ʻEre, mai te peu ē, e tāʻamu mai te Atua ia tātou, e te vau e haʻafaufaʻa ʻore ra i te vāhi e reira te Atua, te iʻoa o te Atua e paraparauhia ai. Mai te mea faufaʻa aʻera, tō te Atua ia, te Vārua ia o te Atua te pārahi ʻāmuiraʻa i roto i tāna mau tamariʻi. Riro atu ai te reira ei tūtau pāpū nō tātou, te tūtauraʻa ia tātou i roto i te Metia ra, ia Ietu. Tāpaʻo ia te tahi manaʻo nō te pāhonoraʻa i te reira uiraʻa tā ʻoe e faʻatae mai. Māuruuru maitaʻi. Papi Wiri, taeaʻe Pereto. Tē ani nei te Atua ia Mōte, ʻia hāmani ʻōna teie tētene, e mai te faʻaʻitehia mai iāna, e mea nā ʻō ʻoia i hāmani, e te huru pauroa, e ʻia nehenehe ʻia ʻite te mau taʻata atoʻa, e aha te auraʻa mau teie tētene tā Mōte e hāmani nei. I te mouʻa, i te, nā hea parau nei, i te faʻaʻitehia iāna i niʻa i te mouʻa. ʻOia, e parau tātou i te parau nō te tētene i hōroʻahia e te Atua ia Mōte. ʻO te rāveʻa te reira, e hiʻoraʻa nō te parau nō te faʻaoraraʻa i teie nūnaʻa. Nō te mea, ʻia hiʻo maitaʻi tātou i te hōhoʻa o te parau nō te tētene, nō te mea ʻia tomo anaʻe tātou i roto, te taʻata paʻi, ʻia hiʻo tātou mai nā mua, i roto i te parau nō te tētene, parau mau tē vai ra terā ʻaumoʻa, te auraʻa le parvis, e parauhia anaʻe paʻi. Mai niʻa ra i te ʻōpani, ʻia tomohia anaʻe e maha, nehenehe parau e hiʻo tātou, e maha nā pou ʻūputa. E mea, e maha nā pou, e toru rā tomoraʻa, nehenehe parau i roto i te parau i mua o teie tētene. E hiʻoraʻa tōna. Nō te mea i roto i te hiʻoraʻa tāʻu e hiʻo ra, terā e maha nā pou, ʻia faʻahoʻi mai tātou i te parau teie mahana, e parau o nā maha ʻevaneria. ʻIa parauhia terā e toru ʻūputa, ʻo te parau ia o te Atua ra, te reira o te Atua. Mea ʻia hiʻo anaʻe tātou nā ʻevaneria, ʻia hoʻi paʻi tātou i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera i terā ra tau. E tomo mai rātou i roto i terā ʻūputa, e hau atu ā, e haere mai rātou nō te faʻaʻoreraʻa i tā rātou, ʻāfaʻi mai rātou i te pīnia māmoe maitaʻi. Tē haʻapāpū ra te parau nā te Atua, ʻeiaha hōʻē mea tāvetaveta i niʻa i te parau nō te māmoe, nō te ʻāfaʻi mai, nō te parau nō te faʻaʻoreraʻa hara. Hau atu ā, te reira tuhaʻa, e ʻāfaʻi ʻoe i te tahuʻa ra, e nā ʻoe hoʻi e taparahi tā ʻoe māmoe. Nō te mea ʻo ʻoe te taʻata hara. E rave rā te tahuʻa i te toto o te ʻanimara, e pīpī ʻoia i roto nā hiti poro o te ʻāfa. Te reira paʻi te tūtia e tuʻuhia ai. ʻIa hiʻo tātou i roto paʻi i te faʻanahoraʻa, mea tano maitaʻi hoʻi teie parau, nō te mea ʻia hoʻi mai tātou i tō tātou tau, ʻia hara anaʻe tātou, e ani hoʻi tātou i te Atua i te faʻaʻoreraʻa hara. ʻO te hōhoʻa o teie tūtia te parau, tō tātou fāriʻiraʻa i te faʻaʻoreraʻa. ʻO Ietu i pohe i niʻa i te tātauro. Tō tātou fāriʻiraʻa i te ʻevaneria, te nā maha ʻevaneria, hōhoʻa terā tāʻu hiʻo ra, nā maha ʻevaneria ʻo tei parauhia nō Ietu Metia, i roto i tō tātou oraraʻa. E aha tā tātou ʻohipa e rave? E fāriu tātou i te Atua, e faʻaruʻe tātou i te ʻino. Terā ia hōhoʻa tā tātou e rave ra i te hōʻē māmoe, tāpū tātou i tōna, te fāriʻiraʻa tātou i te tūtia te hara, nā roto i teie toto. Teie nei, e tuʻuhia te reira toto, e pīpīhia, e tuʻuhia te reira ʻanimara i niʻa i te fata, e tutuhia ʻoia. Te hōhoʻa ia o te reira o te Metia. Teie nei, tō tātou fāriʻiraʻa i te Metia, e vai ra te taʻahiraʻa, tē vai ra te pape. Hōhoʻa paʻi te pape. Nō te mea te tahuʻa i oti anaʻe, e horoi ʻoia i tōna rima, nā mua ʻoia e tomo atu i roto. Teie nei, te fāriʻiraʻa ʻoe ia Ietu, ia Ietu, ei Atua e faʻaora nō ʻoe, i roto i teie tūtia. E tupu te tauiraʻa, e faʻaea, e haere ʻoe i te oraraʻa, fānauraʻa ʻāpī, terā ia parau ē, te pape o te pāpetitoraʻa. I muri, e ora ai ʻoe i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, te hōhoʻa e hoʻi ia, te parau nā te Atua i roto i terā piha mātāmua, te parau nō te pane, te oraraʻa, i te mau ʻamuraʻa, i te māʻa, i te mau mahana atoʻa, i te parau nā te Atua. I mua mai, e tē vai ra te parau nō te ʻāfata, rāʻau noʻanoʻa. Tā ʻoe tūtia, tā ʻoe pure, haʻatae ra i mua i te Atua. I ʻō mai ra. Te vāhi i ʻō mai, ʻaita hoʻi e tāua e tae. Te Atua te reira, nā te Atua. Terā rā, i roto i te hōʻē matahiti mai tāʻu e parau ra ʻāraʻuaʻe, ʻo te tahuʻa rahi ia. Parau mau, pauroa te reira mau faʻanahoraʻa e ʻāfaʻihia mai e pīpī terā toto, i mua mai te parau. E teie nei teie parau e vaiiho noa mai te reira, nō te mea, ʻua rahi anaʻe te toto, pauroa te taʻata e haere mai. Nehenehe te parau e hauʻa. Teie nei e au i tāmāhia, terā ia faʻahōhoʻa, tāmāhia i te hōʻē matahiti. E vai ra te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e ʻāfaʻihia mai te mau, e piti nā puaʻaniho, e hōʻē mea tuʻu, e hōʻē nō te tūtia. Teie nei, e ara noa ia te tahuʻa, te haʻapaʻo maitaʻi ra iāna. Nō te haere e tomo roa i roto i te vāhi moʻa roa. Mea rahi paʻi te mau hiʻoraʻa, mea, tē taʻa ra ia tātou, te parau nō te tetene, ʻo te faʻanahoraʻa faʻaoraraʻa i te reira i te taʻata hara. Parau nō ʻĪteraʻera nā mua roa. Nō tātou atoʻa i te mana, ʻaita atoʻa ia te, ʻaita parau, te hiʻoraʻa, parau mau, ʻaita te tetene faʻahou i te mahana. Mea te taʻahiraʻa, te faʻanahoraʻa o te oraraʻa, fāriu ai e ora ra ʻoe i roto i te oraraʻa, e hōʻē ā huru hoʻi, mai tā te tetene hiʻo. Mea te parau ra nō te tetene, te parau ra hoʻi ʻo Pauro hoʻi i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i roto hoʻi i te Hepera pene 8, e tē nā ʻō ra paʻi i roto i te pene 8, e taiʻo i te ʻīrava pene 8, e tae noa atu i te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra e teie nei. Teie hoʻi, e te parau, teie parau, e parau i parauhia nei. E tahuʻa rahi tō tātou, tei pārahi ra i te pae ʻatau i te terōno o tei rahi i niʻa i te raʻi ra. Tē nā ʻō ra e tahuʻa nō te vāhi moʻa roa i roto i te tetene mau. Tā te Fatu i faʻatiʻa e ʻore tā te taʻata ra. Tē nā ʻō ra i haʻapaʻohia hoʻi te mau tahuʻa ra. I rahi ra atoʻa ra ʻia pūpū i te taoʻa e te tūtia, e i taoʻa atoʻa, e i tā te tahuʻa, e i pūpū, e tiʻa ai. Tē nā ʻō ra ʻāhiri hoʻi, i teie nei ao ʻoia, e ʻore ʻoia e riro ei tahuʻa, nō te mea, tē vai nei te feiā tahuʻa e pūpū i te perotefora, ʻo tei au i te ture. E taʻa ra ia tātou, ʻa haere hoʻi Ietu i raro nei. ʻIte hoʻi Ietu e mea, nō te aha? ʻIa hiʻo tātou ia Ietu, nō roto mai ʻoia i te ʻōpū o Iuta. E ʻere ʻoia nō roto i te ʻōpū o te ʻāti Revi. I roto i teie ao, ʻo te mau ʻōpū ʻāti Revi anaʻe, ʻo te rave i te reira tuhaʻa o te au tahuʻa ra. Terā rā, ʻeiaha e moʻehia e tātou, ʻo Ietu atoʻa, mai te reira parauhia ʻo Meriheteta, ʻia taiʻo tātou i roto i te pene 7. ʻO te tamaiti hoʻi a te Atua terā, ʻo te Atua iho, te tahuʻa rahi terā. Mea i nei, e te parau ra i nei, ʻa haere paʻi ʻoia i raro i roto i teie ao, ʻaita hoʻi ʻōna e rave. Teie nei, e haere roa i mua, tē nā ʻō ra, ʻo te rave i te tōroʻa i roto i te vāhi moʻa roa, ʻo te hōhoʻa ia o te huru i te mea i te raʻi ra, ʻo tei haʻapiʻihia mai, tā te Atua ia Mōte. Tē nā ʻō ra, ʻa fātata ai ʻoia i te faʻatiʻa i te tētene ra, e ʻua nā ʻō mai ra ʻoia, e haʻapaʻo maitaʻi na, e hāmani maitaʻi ʻoe i te mau mea atoʻa i au i te mau hōhoʻa i faʻaʻitehia e ʻoe i niʻa i te mouʻa. Tē taʻa ra ia tātou, te hōhoʻa i ravehia e Mōte, ʻaita hoʻi tōna e tauiraʻa i te mea mau e vai ra i niʻa i te raʻi. Nō te mea pauroa te mau mea i hāmanihia, mai teie mau titima, e auraʻa anaʻe tōna, e teie mau, nāhea parau e tātou, e veo, mau hōhoʻa anaʻe te reira nō te Metia. Pauroa te reira mau mea i tuʻuhia i roto, hōhoʻa anaʻe nō te Metia. Tē parauhia ra, i roto i tō moana e roto, mai te rua tape moana, te hōhoʻa o te raʻi. Te ʻū mau ʻū pauroa, te hāmaniraʻahia, e tae noa atu atoʻa i te mau parau e ʻārio, e aha atu, te hōhoʻa anaʻe o te Metia, tē faʻahōhoʻahia pauroa i roto i te mau mea i hāmanihia i te tētene. Nō reira tā tātou parau e parau, e au tahuʻa, e tahuʻa rahi tō tātou e tiʻa mai ra. Nō reira, te mau pauroa i ravehia i raro nei, e te parau hoʻi nō te faʻaoraraʻa i te taʻata hara, nō reira nā roto i tō tātou Fatu Ietu Metia. Te tumu ïa ʻoia i riro mai ei tahuʻa rahi nō tātou, i vai ra i niʻa i te raʻi. E tē taʻa ra ia tātou i roto hoʻi i te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra, ʻāreʻa i teie nei, e toroʻa maitaʻi roa, tei noaʻa ia tātou i te tahuʻa rahi, tē nā ʻō ra, mai iāna hoʻi atoʻa hoʻi e riro ei ārai i te faufaʻa maitaʻi roa, tē nā ʻō te tātinanahia i te parau maitaʻi rahi i parauhia mai ra. Tē nā ʻō ra, ʻāhiri hoʻi e ʻaore roa e mea e toe i taua faufaʻa mātāmua ra, tē nā ʻō ra, e ʻore e faʻaōhia mai, tē nā ʻō ra, te piti. Tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi, ʻāhiri paʻi i te mea, i roto paʻi i teie manaʻo i ʻō nei, ʻāhiri e ʻaore e mea e toe i taua faufaʻa mātāmua. Terā tātou, tē vai ra te faufaʻa mātāmua tei hōroʻahia mai ia ʻĪteraʻera. E tē vai ra atoʻa ra, tē nā ʻō ra i ʻō nei, e ʻore roa, tē nā ʻō ra, e ʻore e faʻaōhia mai te piti. Teie nei, tē taʻa ra ia tātou, tē vai ra atoʻa te piti o te faufaʻa. Te faufaʻa tā te Atua i hōroʻa mai, i roto i te pūpūraʻa tūtia. I raro nei, mea nā roto i te toto o te ʻanimara. Te piti ra o te faufaʻa, ʻo vai ïa, nō te mea haere anaʻe tātou i roto i te hōhonuraʻa, tē parauhia ra, mea nā roto rā, te parau nō te faʻaoraraʻa, tō te ao e tō te ʻunivera atoʻa, mea nā roto i te toto o Ietu Metia. E taʻa ra ia tātou te faʻanahoraʻa i roto i te parau nō te tētene, faʻanahohia teie nō te pūpūraʻa i te tūtia, te mea mau ra, mō reira ʻo Ietu, tō tātou Faʻaora. Te mau manaʻo e tuahine. Māuruuru maitaʻi, ʻāvīviri. I terā tau, e ravehia ana i te ʻanimara, e pūpūraʻa i teie mau hara tā te nūnaʻa ʻĪteraʻera e rave, teie mahana ʻo Ietu Metia. E teie mahana, tē ra te taʻata e, tē faʻanaho nei tātou i teie nei mau taoʻa hōroʻa nō ʻō mai te Metia ra, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻanaho, ʻia faʻaorahia. E, ʻoia. Nō reira e faufaʻa rahi ai te parau nā te Atua, ʻere. Nō te mea, ʻaita te taʻata e māramarama i te auraʻa o te parau nō te faufaʻa tahito, e te parau nō te faufaʻa ʻāpī. ʻIa ʻore anaʻe te taʻata ʻia māramarama, donc, ʻaita ïa te taʻata e taʻu ana i te puta e mea faufaʻa rahi. Nō reira te Atua i hōroʻa mai ai te puta nā tātou, ʻia tātou anaʻe tō te ao taʻatoʻa nei, ʻia nehenehe, mai roto mai te puta ʻia haʻapāpū mai ia tātou, te auraʻa nō terā tuhaʻa o tei haʻamata mai mai te taime mai, e tae roa mai te poheraʻa o Ietu i niʻa i te tātauro. E mai te poheraʻa o Ietu e tae mai i niʻa i te tātauro, mai terā ïa tā te taeaʻe Alfredo e parau ra, e ʻere paʻi ē nā te toto ʻanimara faʻahou tātou e faʻaora, nā te toto rā o Ietu Metia. ʻIa haʻapaʻo tātou i te hinaʻaro o Ietu Metia, e mā tā tātou hara i tōna toto, ʻere. E mai te peu ē ʻua haʻamau te nūnaʻa Teretetiano i tōna tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te toto ʻanimara i teie mahana, e tāpaʻo faʻaʻite ïa ē, ʻaita te reira mau taʻata i māramarama atu ra i te taoʻa rahi, hoʻo rahi o te toto o Ietu o tei maniʻi i te tātauro, ʻere. Teie mahana, ʻaita e faufaʻa faʻahou te toto ʻanimara. E, ʻua mātaʻitaʻi au i roto i te mau taime aʻe nei, tē vai ra te tahi fare pureraʻa tā tātou i ʻō nei. E, ʻua tiehia mai te mau ʻanimara i roto i te fare pureraʻa nō te haʻamaitaʻiraʻa i te reira mau ʻanimara. ʻO rātou ïa, teie nei te parau roa nō tātou paʻi ʻo tei haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i teie puta faufaʻa rahi. ʻAita ïa teie puta e faufaʻa rahi e tītau mai ra ia tātou, ʻia nā reira atoʻa tātou i te haʻamaitaʻiraʻa i te mau ʻanimara e rave rahi, nā roto ānei te taʻitaʻiraʻa mai te reira mau ʻanimara i roto i te hiero. ʻEre? Teie nei, e aha paʻi ïa tō tātou hiʻoraʻa i roto i te mea tā te Mesia i hōroʻa mai, tē riro i tō turu e faʻaitoito ia tātou. Tāmata noa i te hōroʻa mai te tahi ʻīrava nō tātou, i roto i te ʻEfetia i te pene 1. ʻEfetia i te pene 1, te ʻīrava 20. ʻEfetia i te pene 1, te ʻīrava 20, tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, tāna i rave i te Mesia ra, ʻua faʻatiʻa ai ʻoia i tāna mai te pohe mai ra. E ʻua haʻaparahi iho iāna i tōna iho ra rima ʻatau i te pātireia o te ao ra. Tā te Atua i rave nō Ietu Mesia, maoti rā ʻo te faʻatiʻaraʻa mai ia Ietu Mesia mai te pohe mai, e ʻua haʻaparahi ia Ietu Mesia i te pae ʻatau o te terono o tei parahihia e te Atua Metua. E te ʻohipa ʻāpipiti ra i teie mahana, mai tā tātou i paraparau mai i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei, te parau nō te 2300 i te mahana, i reira te vāhi moʻa e tāmāhia ai. ʻUa rave mai tātou i te reira parau, nō te mea, te piʻiraʻa a te Atua i tōna nūnaʻa ʻia hoʻi i te Atua ra, ʻua tiʻaturi maitaʻi te Atua ē nā tōna nūnaʻa, e riro tōna nūnaʻa ei ʻaveiʻa, ʻaore rā, ei rāmepa i roto i teie nei ao. Tō hai peʻapeʻa rā, ʻaita ʻo ʻĪteraʻera i tāpeʻa i te reira parau, e ʻo vai tā te Atua i māʻiti, te mau nūnaʻa atoʻa ïa e tiʻaturi iāna. Mai te peu ē terā mau nūnaʻa e tiʻaturi ra iāna, tei roto atoʻa te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i haʻamaitaʻihia ia te Atua, ʻere? Mea i roto rā i te parau mau, ʻua vaiiho te Atua, ʻaita te Atua i haʻapae i tōna nūnaʻa, te nūnaʻa rā e faʻariu mai i roto i te parau mau, tā te Atua ïa e tāʻua. Noa atu e riro noa atu ai ʻōna ei nūnaʻa māʻitihia e te Atua, ʻua ʻore rā teie nūnaʻa ʻia fāriʻi ia Ietu Mesia ei Atua faʻaora nōna, ʻaita ïa tōna e parau i ʻitehia. Tātou i teie mahana, e ʻere tātou i te nūnaʻa māʻitihia mai tā te Atua i māʻiti ia ʻĪteraʻera ei nūnaʻa nōna. E nūnaʻa taʻa ʻē tātou, e nūnaʻa māʻohi tātou, ʻaita tātou i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa. Mea nā roto rā ia Ietu Mesia, i riro ai tātou ei nūnaʻa i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa, mai te peu ē, ʻua fāriʻi tātou ia Ietu Mesia ei Atua faʻaora nō tātou. ʻEre? ʻEiaha ïa mau ïa ia tātou, e ʻua tātaʻihia mai teie puta, 200 te hapa matahiti i maʻiri aʻe nei, e mea nā roto mai teie puta, te Atua te paraparauraʻa mai ia tātou. Mai te peu e vaiiho tātou i teie puta i te hiti, ʻaore rā tūraʻi roa atu i vaho, e vai noa tātou i roto i te pōiriraʻa e tae roa mai i teie mahana. I reira ïa tō ʻoe manaʻo, i reira ïa tōʻu manaʻo, e tuʻuhia mai ai i te ʻamuraʻa māʻa, te reira ïa tā tātou e paraparau, tō ʻoe manaʻo, e tōʻu manaʻo, ʻeiaha rā te manaʻo o te Atua. Māuruuru maitaʻi e Pāpā Viri. E Fredo. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra paʻi i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ē, eʻita te tahuʻa e hōpoi i te toto i te vāhi moʻa, e au iāna ʻia ʻamu i te ʻiʻo o te ʻanimara, mai tā Mōte i faʻaue mai i tāna tamaroa ia ʻĀrona, mai te parau ē, ʻua hōroʻa ʻoia ia ʻoutou e amo i te hara a te ʻāmuiraʻa. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te hōʻē matahiti pupuraʻa. Pupuraʻa paʻi terā tūtia, terā hōʻē taime paʻi, ā. Roto i te hōʻē matahiti, parau mau, tē vai ra te tūtia e ʻamu, tē vai ra te tūtia e tahuhia, e tuʻuhia i mua i te Atua. Teie nei, nā te tahuʻa rahi te reira e rave. Nō te mea, ʻia hoʻi tātou i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa o ʻĪteraʻera, e ʻua hōroʻahia mai te reira faʻanahoraʻa i te pāta. E pāta mātāmua, e ʻamu paʻi rātou i te reira mau mea, ʻeiaha hōʻē mea e toe, nō te poʻipoʻi aʻe. Mea i nei, i roto paʻi i te parau rātou nō te hiero, nō te mea i roto i te hōʻē matahiti, e ravehia te reira parau nō te tūtia, nō te tāmāraʻa. Teie nei, te tahuʻa rahi hoʻi, e vai ra te tūtia e ʻamu, e vai ra hōʻē tāna mea ʻamu, tē vai ra hōʻē mea pupū nā te Atua, nā mua ʻoia e tomo atu ai i roto i te vāhi moʻa roa. E tē taʻa ra ia tātou, e ʻore anaʻe paʻi haʻapaʻohia te mau faʻanahoraʻa, e fifi atoʻa te parau nō te tahuʻa, e fifi atoʻa i te parau nō te nūnaʻa. Te auraʻa, ʻaita atoʻa te nūnaʻa e fāriʻihia te faʻaoreraʻa hara. Mai te peu ē ʻaita te parau i rave maitaʻihia e te tahuʻa. Tē taʻa ra ia tātou nō te mea e tahuʻa e hapehape noa, te tahuʻa e hapehia. Mea E hiʻo ra tātou i roto i te raveraʻa a ʻĀrona, ʻaita noa ʻo ʻĀrona i fifi noa. E ʻua tāmau rā te reira parau i te haʻapiʻihia i roto i te mau tamariʻi. Parau mau tē vai ra nā tamariʻi ʻo tē ʻore e haʻapaʻo maitaʻi, mea ʻia hiʻo mai tātou i roto paʻi i te reira faʻanahoraʻa, ʻo te parau tē vai ra te mea e ʻamu, e faʻanahoraʻa te reira nā te Atua. Te reira mau tūtia faʻataʻahia hoʻi nāna e ʻamu nō te nā mua ʻoia e tomo atu ai i roto i te vāhi moʻa roa. E tē taʻa ra ia tātou i te faufaʻa rahi o teie parau. I roto paʻi i te parau nō te faʻaʻoreraʻa hara i te hōʻē matahiti, e mau ʻohipa te reira e ʻoto i te taʻata, te tahuʻa rahi hoʻi, e parau roa i te tahuʻa rahi, ʻia haʻapaʻo maitaʻi, ʻia ara maitaʻi i roto i te reira faʻanahoraʻa. Mai te reira atoʻa hoʻi e parau tātou i te oraraʻa o te ʻĒtārētia atoʻa i teie mahana, tātou piʻihia tātou e mau au tahuʻa, ʻia ara maitaʻi tātou i roto i tā tātou mau faʻanahoraʻa atoʻa i mua i tō tātou Atua, nā mua tātou e rave atu ai i te tahi mau fānau, te mea e ʻere te aha, e ʻohipa moʻa tā tātou e rave ra. E nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, e ʻere nō te aha, nō te parau, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata. I parau na e tātou i te parau i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻia hiʻo maitaʻi, ʻeiaha paʻi terā e hiʻo e mataʻe riʻi, ʻaore rā e tauʻa ʻore i te vārua taʻata e tomo mai nei i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. I te peu e hopoiʻa e hōroʻahia mai ia tātou, ʻia hiʻo maitaʻi tātou. Mā te ʻore e hiʻo mata nā te ātea noa tiʻa atu ai. ʻIa fāfā, ʻia haere, nō te mea e fifi tō te mau mea atoʻa, tō te mau taʻata atoʻa, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E hopoiʻa atoʻa terā, i roto ʻia hiʻo tātou i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera. ʻUa hōroʻahia mai rā te reira tuhaʻa i roto i te tahuʻa, te tahuʻa, e tae noa atu i te tahuʻa rahi ʻia ara maitaʻi, haʻapaʻo maitaʻi i te mau faʻaueraʻa nā te Atua i hōroʻa mai. Nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te oraraʻa o teie nūnaʻa, i te taime paʻi rātou e ʻupe i fāriʻi ai. Nō te mea, mea nā roto i te tātarahapa, mea nā roto i te ʻoto, i te ʻārueraʻa i te Atua, e ʻua hinaʻaro hoʻi rātou e peʻe. E peʻe, e rave i te hinaʻaro o te Atua, tā te Atua e hinaʻaro ʻia faʻaue mai ia rātou, mai tā rātou e ʻite i roto i te puta ture o tei pāpaʻihia, i roto hoʻi i te mau pāpaʻiraʻa Tora, ʻo tā rātou e hinaʻaro ra e haʻapaʻo. Tātou atoʻa i teie mahana, tō tātou ʻiteraʻa i te aroha o tō te Atua ia tātou, e tāmata hoʻi tātou, nā roto, ʻeiaha rā nā roto i tō tātou pūai, nā roto rā i te tauturu a te Vārua Maitaʻi, nō te faʻatupuraʻa i tō te Atua hinaʻaro, ʻeiaha rā tō tātou hinaʻaro, mā te raveraʻa māmā noa tātou i tā tātou ʻohipa, nō te mea e moʻe tātou e Atua moʻa. E manaʻo paha ia tātou ʻua tano riʻi ia tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, mea nehenehe te auahi o te pohe e tae mai i niʻa ia tātou, ʻia tae i terā mahana e ʻore tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi. Mai terā nā tamariʻi, parau ra nā tamariʻi, e mai roto mai hoʻi i te ʻōpū o Mōte, nō te mea e mau tahuʻa, e faʻanahoraʻa tei hōroʻahia i roto i tō rātou rima. E nō te rave, ʻaita rā rāua i rave, ʻaita te auahi o tei parauhia e rave, nō te raveraʻa i te reira tuhaʻa. ʻUa rave rāua i tā rāua. Terā ia tātou te tahi taime, rave tātou nā roto i tō tātou hinaʻaro. E ʻere rā i te hinaʻaro o te Atua. Tāmata noa atu ā tātou i tō tātou hinaʻaro, ʻua ʻite tātou e pohe tē tae mai. E ʻere nā te Atua hinaʻaro i te reira pohe, mea ʻua faʻaara ātea ra te Atua i te mau faʻanahoraʻa o te au e ravehia. Nō te mea, tāna tamaiti tē haere mai, e ʻere te hopoiʻa naʻinaʻi. Teie tā tāna tamaiti e haere mai, e amo, nō tō te ao taʻatoʻa ʻia faʻaorahia. Te mau manaʻo, tuahine nō niʻa i teie parau. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru Pareto, Papi Wini. E parauhia ra paʻi i roto i tā tātou tuhaʻa ē. Te hōʻē tuhaʻa i niʻa i te 10 nō te mau mea atoʻa, nā te mau ʻāti Revi, hau atu, e hoʻomonihia te mau fānau mātāmua, ʻamuhia nā te mau ʻāti Revi, teie rā hoʻi, hōʻē tuhaʻa i niʻa i te 10, ʻo te hōʻē tuhaʻa i niʻa i te 10 o te mau ʻāti Revi, nā te mau tahuʻa ia. I roto i te ʻĒtārētia i teie mahana e te Atua, e Papi Wiri. Tē faʻanaho maitaʻihia nei tā tātou mau tuhaʻa 10, tātou i te mau mero ʻĒtārētia. Tē rave pāpū maitaʻi ra nei tātou i tā tātou mau tuhaʻa 10. ʻAore rā, ʻaita. I roto i te raveraʻa, e te ʻoreraʻa e rave, ʻua ō paʻi te reira parau i roto i te tariʻa. Teie nei, mai te peu e taʻua ʻore te taʻata. ʻŌna ia terā e taʻua ʻore ra. Te reo ra o te Atua o tei parau mai, e au ia tātou ʻia faʻataʻa hōʻē tuhaʻa i niʻa iho i te 10 nā te Atua. I roto i te mau maitaʻi atoʻa, mai tā te Atua i hōroʻa nei i tōna nūnaʻa i ʻĪteraʻera i terā ra tau. Hōʻē tuhaʻa i niʻa iho i te 10, tā te taʻata i ō teie mahana, mai te tau mai, i faʻataʻa nā te Atua, nō te mea, e ʻere te reira i tā ʻoe tuhaʻa, e tuhaʻa te reira nā te Atua, ʻere? ʻEiaha paʻi tātou e parau, e aha paʻi te Atua i faʻaō mai ai tōna ihu i roto ia tātou. ʻEiaha, nō te mea e tuhaʻa te reira tā te Atua i parau, e nā te Atua hōʻē aʻe tuhaʻa i niʻa iho i te ʻahuru. Teie nei e parau paʻi ia tātou i roto i te reira hōʻē tuhaʻa i niʻa i te ʻahuru. Te iva o te tuhaʻa ra nā ʻoe ia, nā ʻoe paʻi ia, ā? ʻIa parau na tātou, ʻia parau na te Pīpīria i te reira parau, e tāpaʻo faʻaʻite ē, tē vai ra te tahi turu pāpū, tā te Atua e hinaʻaro ra e turu, nō niʻa i teie mau faʻatureraʻa. E nā ʻō ra paʻi i roto i te Nehemia i te pene 10, e te ʻīrava e 32, nā ʻō ra paʻi ē, ʻua faʻataʻa hoʻi mātou i te tahi haʻapaʻoraʻa nā mātou iho, e hōroʻa mātou i te tuhaʻa toru o te tētera, i te mau matahiti atoʻa, nō te haʻapaʻoraʻa i te fare o tō tātou Atua. Roto i teie tuhaʻa tā Nehemia i hōroʻa i tōna nūnaʻa ia ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe te Atua ʻia haʻamanaʻohia e hōʻē tuhaʻa i niʻa i te toru. Mea huru rahi terā. ʻEre? Un tiers, paʻi nā reira tātou ʻia parau. Un tiers, tā ʻoutou ia mau tuhaʻa e faʻataʻa nā te Atua, ʻia tae i te hopeʻa matahiti, e tuhaʻa te reira nō te raveraʻa i te haʻamaitaʻiraʻa i te hiero o te Atua, te vāhi, e reira te taʻata e putuputu ai nō te haʻamori ʻāmuiraʻa i te Atua. I roto i teie manaʻo nei, tā tātou ia e ʻite nei, i roto i te ʻīrava e 33, nā ʻō ra ē, nō te māʻa, nō te aro, e nō te tūtia ʻamu i hōpoi tāmauhia mai, e nō te tūtia tāauahi i hōpoi tāmauhia, e nō te mau tāpati, e nō te mau marama ʻāpī, e nō te mau ʻōroʻa, e nō te haʻapaʻo tāmau maitehia, e nō te mau mea moʻa, e nō te mau tāraʻehara, e te tātararaʻa i te hara ʻĪteraʻera, e nō te mau ʻohipa atoʻa i te fare o tō tātou Atua ra. Mea rahi teie mau faʻanahoraʻa e ravehia i roto i te fare o tō tātou Atua. Teie nei, nā ʻĪteraʻera e tiʻaʻau maitaʻi i te reira mau ʻohipa, tei faʻauehia ia rātou ʻia tiʻaʻau nō te mea, e reo teie nō te Atua, ʻo tā te Atua e hinaʻaro, ʻia maitaʻi aʻe te parau nō te ʻatuʻaturaʻa i te fare o te Atua, te vāhi e reira te mau taʻata ʻāti Iuta e haʻamaitaʻi ai i te Atua, e haʻamori ai i te Atua. E tē vai atu ra ā te mau mea tā tātou e nehenehe e paraparau nō niʻa i te tuhaʻa nei, roto paʻi i te mau tuhaʻa i muri mai tātou e paraparau hope roa atu ai i te reira mau manaʻo. Māuruuru maitaʻi e Pāpī Wiri. Taeaʻe Pereto, tē ʻite-atoʻa-hia ra te taʻata ʻo Nepukaneta. Te ʻohipa paʻi tāna i rave i roto i te fare o te Atua. I te raveraʻa paʻi ʻōna teie mau mea atoʻa, teie mau taoʻa atoʻa i roto i te fare o te Atua. E nō te hōpoiraʻa ʻōna nāna iho. ʻOia, nō te mea, i mua ia tātou i roto paʻi i te ʻāʻamu o te ariʻi ʻo Hetetia, nō te mea, i roto paʻi i te taime faʻahiti ra i roto i te Itaia, nō te mea teie te ariʻi, i muri mai, e tiʻihia atu ra e, ʻāfaʻihia atu ra e Papuronia, hau atu ā, i roto i te taime maʻihia e Hetetia, ʻua ani ʻōna i te Atua ʻia hōroʻa faʻahou mai i te ora nōna, e ʻua fāriʻihia. Hōroʻahia mai nei 15 matahiti mai teie nei rā, te fifi paʻi i ravehia i teie ariʻi, he parau, tōna haʻamātaʻitaʻiraʻa i teie mau tāvana mea nā ʻō mai i Papuronia, i te faufaʻa e vai ra i roto i te fare o te Atua. I tae ra i te tau e faʻaterehia ra e Nepukaneta, te tiʻaraʻa mai o Nepukaneta i te nūnaʻa, mea nā roto hoʻi i te ʻōpuaraʻa a te Atua, nō te aha, nō te mea ʻua taiva te nūnaʻa i te Atua. I tonohia mai te taʻata nō rāpae, hōpoi-tītī-hia atu ra rātou. I te ʻāfaʻiraʻahia o rātou, nō te mea i te hoʻi-faʻahou-raʻa mai o Nepukaneta, i te piti taime, ʻohipa-pauroa-hia atu ra teie mau faufaʻa, i roto hoʻi i te hiero o te Atua, hōpoi-pauroa-hia atu ra i Papuronia. E tae noa atu atoʻa i te parau nō te hiero, te hiero i patuhia i te rima o Toromona, vāvāhi-roa-hia nā rātou, e tuʻino-roa-hia nā rātou, ʻaita tōna, te tumu ia ia rātou i hoʻi faʻahou mai ai, i tae ra i te anotau o te ariʻi o Metai, faʻahoʻihia mai nei rātou o Turo, nō te patu-faʻahou-raʻa. Teie nei, i roto paʻi, mea nāhea Nepukaneta i tae mai i roto i teie manaʻo tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te mea, i roto i te anotau o ʻĪteraʻera, nō te mea ʻua riro te hiero o i hāmanihia i te rima o te ariʻi o Toromona, e hiʻoraʻa, ʻua au roa rātou, ʻua mai te huru e, i roto iho tō rātou ʻāʻau, ʻua haʻafāhiahia rātou i te parau nō taua hiero ra. E, i ʻō nei, tē taʻa ra ia tātou, e te parau ra hoʻi i ʻō nei, nō te mea ʻua riro te parau nō te hiero nō rātou, ʻo te mea mātāmua te reira, nō te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, nō te mea ʻua riro faufaʻa rahi aʻe, i roto i te ʻunaʻuna atoʻa, te parau i hāmanihia, i roto i te ao taʻatoʻa, nehenehe e parauhia, te ʻunaʻuna atoʻa te reira o te hiero o te Atua i hāmanihia i te rima. Terā rā ʻua ʻite ra tātou, nō te mea, faʻaʻite ra mai ra ia rātou, nō te mea, nō tātou ʻua riro atoʻa, te parau ra te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻo te ʻōmuaraʻa te reira nō rātou, te parau nō tō rātou faʻaroʻo. E te parau ra paʻi ia, e terā rā, tae ra mai ʻo Nepukaneta, nō te mea, haʻaʻorehia atu ra te reira, terā paʻi, nehenehe o teie fare, pauroa i te mau taihaʻa e vai ra i roto, hōpoihia atu ra. Te tumu atoʻa ia terā mau manaʻo, tā tātou e paraparau ra, ʻāraʻuaʻe, tītauhia ra te mau, te faufaʻa, nō te aha, nō te tautururaʻa hoʻi te ʻohiparaʻa a te mau ʻāti Revi i roto i te oraraʻa, pēnei nō rātou, nō te mea e moʻe tātou te nūnaʻa ʻāti Revi, teie ʻōpū nehenehe e parau ē, mai roto mai te ʻāti Revi, i te taime ʻōperehia i te fenua, ʻaita tō rātou e tuhaʻa. I roto rā i te mau vāhi e tiʻahia ra e te mau tamariʻi, te mau nūnaʻa, mai te peu e nūnaʻa Eferaima, e au rātou ʻia faʻataʻa i te tahi tuhaʻa, nā te reira mau ʻōpū e faʻataʻa. Nō te mea, ʻo rātou, ʻaita tā rātou, ʻaita hoʻi, e te parau nō te faufaʻa, te māʻa, te mau mea, e hōpoihia te reira nā teie mau nūnaʻa, te parau o te ʻōpū ʻāti Revi, nō te faʻatāmāʻaraʻa ia rātou, nō te tautururaʻa ia rātou, ʻatuʻaturaʻa. Tā rātou tuhaʻa nō te ʻatuʻaturaʻa hoʻi, i te parau o te hiero o te Atua. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ʻua hōroʻahia te reira fānaʻo, i roto ia rātou ia te mau faufaʻa e roaʻahia mai e ʻĪteraʻera, te nūnaʻa ʻĪteraʻera e hōpoihia mai nā rātou. Mai te atoʻa ia tā tātou e rave nei i roto i teie mahana, tā tātou mau tuhaʻa ʻahuru, e ʻohihia mai hoʻi i roto i te ʻĒtārētia, tā tātou mau ō, e faʻataʻa te ʻĒtārētia i tāna tuhaʻa, te tuhaʻa ʻahuru ra, e faʻahōpoihia mai i roto i tā tātou pū, e i roto hoʻi i te rima o te pū faʻatereraʻa, tā tātou faʻatereraʻa, e oti faʻanahohia atu ai te reira mau faʻanahoraʻa. Tē taʻa ra ia tātou, i te faʻanahoraʻa e tā tātou i terā ra tau i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa. E tē taʻa ra ia tātou, hōpoihia te reira mau faʻanahoraʻa, te reira mau ʻunaʻuna mai te mau ʻāuʻa, te mau mea peru anaʻe, hōpoihia rā paʻi, tē taʻa ra ia tātou, i ō mai ai Nepukaneta i roto i teie paraparauraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi, e niuniu tā tātou, ʻia ora na. E, ʻia ora na, teie tuahine, ʻia ora na Papi Willie, ʻia ora na Pastor. ʻOia noa atu tō manaʻo i niʻa i te parau nō te tuhaʻa ʻahuru. Tuhaʻa ʻahuru, terā ʻahuru atoʻa ra nā te Atua iho ā. Hōroʻa mai ra ʻōna e hōʻē i te ʻahuru, tāna ia e rave. I roto ra te ʻāfaroraʻa mau, nāna hoʻi terā taʻatoʻaraʻa. ʻUa vaiiho mai ra ʻōna te pae rahi nā te taʻata. ʻUa rave ʻōna i te mea iti roa aʻe. Tāʻu e māramarama ra i te tuhaʻa ʻahuru. Mea paʻi te taʻata e manaʻo ē, ā, haʻapaʻo noa ra te Atua ē, nā ʻaita. Roto i tāʻu hiʻoraʻa, tē hiʻo maitaʻi mai ra hoʻi ʻōna te taʻata. ʻUa rave ʻōna i te mea iti roa, te parau ra Papi Willie ʻa rave terā un tiers, hōʻē i te toru. ʻUa rave te Atua hōʻē i te toru i te tau o Nehemia. Tē hōroʻa noa mai ra hoʻi te Atua te pae rahi nā tātou, e inaha hoʻi, nāna terā taʻatoʻaraʻa. ʻUa vaiiho mai hoʻi ra ʻōna te tuhaʻa rahi nā tātou. Faʻaherehere hoʻi ʻōna te tuhaʻa rahi nā tātou, e te mea iti hoʻi tāna i rave. I teie hiʻoraʻa te parau nō niʻa i te tuhaʻa ʻahuru. Niʻa i te parau nō nūnaʻa māʻitihia. Mai te hiti ra hoʻi manaʻo e ʻāraʻuaʻe ra, ʻaita e riro tātou nūnaʻa māʻitihia, nūnaʻa ʻĪteraʻera māʻitihia. E i roto ra tāʻu hiʻoraʻa, ʻo roto te ʻunivera tā tātou, te reira nūnaʻa tātou tei māʻitihia. Māʻitihia te parau nō ʻĪteraʻera, parauhia e māʻiti ra nūnaʻa ʻĪteraʻera, nō te tahi tuhaʻa ʻohipa. Terā te nūnaʻa i rave mai te ʻohipa a te tahuʻa. ʻOia hoʻi, te tūpaʻiraʻa ia i taua ʻārenio ra. Terā nūnaʻa ia tei māʻitihia. Te reira nō te vāhi taʻa ʻē ra rātou e tātou. Mai tā tātou i ʻite i roto i terā nā ʻōpū fētiʻi 12, hōʻē hoʻi te rave te parau nō te tahuʻa ra. Terā hōʻē, terā, nā hōʻē parau nā, terā mau ʻāti Revi. I roto ra te ʻunivera tā tātou, nūnaʻa ʻĪteraʻera ia a te ʻāti Revi. Mea ʻōna tei rave mai terā tuhaʻa, ʻōna tei māʻitihia e te Atua nō te raveraʻa mai terā tuhaʻa, ʻoia hoʻi, te taparahiraʻa i te tamaiti a te Atua. E ʻua ʻite mai te tātou te ʻohipa i tupu, ʻua tupu mau hoʻi tā te Atua i manaʻo. E mai tā tātou i te faʻaroʻo nei ʻāraʻuaʻe i te parau nō te Nepukaneta, te ʻorometua parau ra ē, mea maʻiti ʻo Nepukaneta nō te faʻatītīraʻa ʻĪteraʻera. ʻOia hoʻi, nō terā hopeʻa e huru tō terā nūnaʻa ʻĪteraʻera turituri. E rave mau te Atua ia Papuronia, nō te faʻatītīraʻa teie. E oti nā, nehenehe tō te Atua e maʻiti faʻahou mai te nūnaʻa ʻē atu, nō te haʻamea ʻore a Nepukaneta, tē ʻite ra tātou. ʻIa hiʻo na tātou te mana rahi o te Atua, e tiʻa iāna te mau mea atoʻa. E ʻua ʻite tātou mea nāfea ʻo Papuronia i te pauraʻa ia Metia ʻo Peretia. Mea marū roa te ʻohipa i ravehia. Nō te mea, ʻo te Atua tō roto. Mai te peu ʻua tae mai ʻo Turo i te faʻatereraʻa, e ʻere ʻōna mea tae mai mai terā noa, nā te Atua e maʻiti ia Turo. ʻIte ra tātou te mana rahi o te Atua, tā tātou e tiʻa ʻia auraro, ʻia faʻatura, e ʻia haʻamori. Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te taeaʻe. Tē vai ra tā ʻoe pāhonoraʻa? ʻAita, e tō paʻi terā parau, ā? Tā paʻi parau ē nō te ʻāti Revi, ē, te haʻapohe, ʻaita, nā tā tātou mau hara i haʻapohe. Haʻapohe i tō tātou Fatu ia Ietu Metia te tumu. ʻOia i haere mai i roto i teie ao, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata hara, nō te mea e hara tei ravehia. Te parau ra hoʻi te parau nā te Atua i hiʻo tātou i roto i te faʻahitiraʻa te mau ʻepitetore a Ioane. Pene 3 tē nā ʻō ra ē, te hara, ʻoia hoʻi te ʻōfatiraʻa i te ture. Nō te mea ʻua ʻōfatihia te ture i te mātāmua ra, i ō mai ai te hara. E nō te faʻatītīʻaifaro i te reira parau o te pohe, e au te Tamaiti a te Atua i haere mai. ʻUa faʻaineine ātea te Atua i te reira parau. Nō te parau, nō te pohe o tāna Tamaiti, nō tātou i roto i teie ao. Nō te mea ʻua hinaʻaro, i roto i te mau pāpaʻiraʻa, ʻua ʻite vahine hinaʻaro te mau merahi, ʻo rātou ʻaita e haere mai. I haere moʻehia ia rātou, nō te mea tātou iho, mea hāmanihia tātou hōʻē huru atoʻa i te merahi, mea poietehia tātou, e tātou mea hāmanihia i te repo fenua, e te taʻa ra ia tātou, e au te Atua iho tē haere mai, e pohe, e te taʻa ra ia tātou, haere mai rā ʻoia, e ʻere nō te mea nā roto i teie nūnaʻa te mau ʻāti Revi. ʻO rātou e mau tahuʻa tiʻa rātou nō te raveraʻa i te parau nō te autahuʻaraʻa, tiʻaraʻa nō te ārai, nō rātou, nō te nūnaʻa, nō te parau nō te arataʻiraʻa ia rātou i roto iho i tō rātou oraraʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia pāhono i te hiaʻai o te Atua. E te taʻa ra ia tātou i roto paʻi tā tātou parau nō te mau tuhaʻa ʻahuru, te mau ō, te mau uho mātāmua, e hōroʻahia te reira, ʻāfaʻihia i roto i te anotau o te mau ʻāti Iuta, e ʻāfaʻihia te reira, nā teie mau ʻāti Revi e haʻapaʻo, nā rātou e haʻapaʻo. I oti, tā rātou iho tuhaʻa, ʻo rātou atoʻa hoʻi, tītau-atoʻa-hia e rātou, ʻia faʻahoʻi atoʻa i tā rātou tuhaʻa. Nō te mea hōroʻa rātou i tā rātou tuhaʻa, tuhaʻa ʻahuru, e ʻāfaʻi rā rātou nā te tahuʻa rahi. E taʻa ra ia tātou, i te faʻanahoraʻa i faʻanahohia, e mea pāpū maitaʻi te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō te aha te Atua i tītau mai, hinaʻaro te Atua, ʻia pāhono tātou i tōna hinaʻaro. Parau mau, ʻaita te Atua hinaʻaro i tā tātou moni. Mea tō te Atua hinaʻaro terā paʻi ʻohipa. Mai te peu ʻua ʻeufe anaʻe tātou, faʻaʻohipa ia tātou. Mea nāfea tātou e faʻaʻohipa, mea nā roto i teie mau rāveʻa i parauhia mai nei ia tātou. I reira i teie, e faʻaroʻo mau ānei tō tātou. Nō te mea, faʻaroʻo e ʻohipa, mea ora ia. Terā ia e faʻaʻohipahia ra, faʻatupu i te hinaʻaro o te Atua, i roto hoʻi i te parau nō te tetene, i roto i te parau nō teie hiero e tē oti mai nei, nō te tautururaʻa ʻeiaha noa, nō te faʻanahoraʻa a te ʻāti Revi. E te reira tuhaʻa, nō te tauturu atoʻa ra i te feiā riʻiriʻi, te feiā e vai ra i roto i te fifi. ʻAita te reira paraparau nō te reira mau taʻata, i te anotau e haʻamoʻehia ra, mea nā roto i teie mau faufaʻa. Tā tātou atoʻa e rave nei atoʻa i teie mahana, tē faʻataʻahia ra terā tuhaʻa nō te tautururaʻa i terā, tē faʻanahohia ra te mau maitaʻi atoʻa nō te tauturu e maitaʻiraʻa. ʻEiaha tō tātou hanahana, te hanahana ra o te Atua. Te tahi mau manaʻo e tuahine. Māuruuru maitaʻi. Tē piri atu ra tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati, Papi Uiri. E nehenehe ʻoe e pūʻohu i nō mai tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana. E hou atu te reira, nā ʻoe hoʻi e rave mai tō tātou pureraʻa hope. Ok, māuruuru maitaʻi. ʻIa haere mai tātou i niʻa iho i teie pene 53, ʻite maitaʻi tātou i te auraʻa o teie parau nei ē. Roto i teie pene 53, i te ʻīrava 6, nā ʻō ra paʻi roto i te ʻīrava 6 ē, ʻua haere ʻē anaʻe tātou mai te māmoe ra, e ʻua fāriu ʻē tātou ʻo te taʻata o tōna ʻēʻa. E ʻua faʻairi mai Iehova i niʻa iāna te utuʻa o tā tātou atoʻa nei hara. Mea ʻeiaha ia moʻehia ia tātou, tātou i teie mahana, e mau taʻata hara anaʻe tātou e ora nei, i roto i teie ao tā tātou e ora nei. Mai te peu ē, ʻua riro tātou ei feiā hara i mua i te aro o te Atua, mai tā tātou hoʻi tā ʻua parau mai nei, mai teie hepetoma tāʻatoʻa, mai ia ʻĪteraʻera i tōna tau, ʻua fāriu tiʻa te tū o ʻĪteraʻera i te Atua, e ʻaita rā te Atua i faʻaruʻe ia ʻĪteraʻera. ʻOia atoʻa ia tātou atoʻa i teie mahana. Mai te peu ē tātou, ʻaita tātou i taʻu i te Atua, i teie taime e haere atu ai. ʻEiaha rā e tīaʻi roa ʻia tae i te taime e piri ai te ʻūputa o te aroha, i reira tātou e tāmata ai te hoʻi mai, e maoro roa. Taime e au teie, taime tano teie nō tātou i te hoʻi faʻahouraʻa i te Atua, e ʻaita e nehenehe te Atua i te pātoʻi ia tātou, nō te mea tōna terā huru, te tītauraʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia manaʻonaʻo i roto i te pohe o tāna tamaiti ʻo tei pohe i niʻa i te tātauro, e ʻere te poheraʻa o Ietu i niʻa i te tātauro nō te pupu taʻata ʻĪteraʻera anaʻe. Nō tātou atoʻa rā i teie ao, teie mahana tā tātou e ora nei, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite i te faufaʻa rahi, te ʻohipa tā te Atua i rave nō tātou. E mai te peu ē, ʻua riro ʻo Ietu ei Atua faʻaora ia tātou i teie mahana, mai roto mai tō tātou oraraʻa hara, ʻia hoʻi rā tātou i te Atua ra, ʻere? ʻEiaha paʻi tātou e faʻaea noa mai terā, i reira te Atua e rave ai tāna ʻohipa, ʻaita. ʻIa hoʻi tātou i te Atua ra, ʻia tātarahapa tātou, ʻia ʻite tātou e tamariʻi, ʻaore rā e taʻata hara tātou, e ʻia tūraʻi te reira ia tātou i roto i te parau nō te tātarahaparaʻa. ʻAita e nehenehe hōʻē Atua i te ʻore e aroha mai ia tātou. ʻIa peʻe rā tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua ʻo tei parau mai ia tātou, ʻere? E nā roto i te reira manaʻo tā tātou ʻia rave, e reira tātou e ʻite i te taʻa-ʻē-raʻa o te tiʻaraʻa o te taʻata i teie mahana, e tō tātou tiʻaraʻa i teie mahana. E rave noa tātou i te tahi hiʻoraʻa. I Moʻorea i teie mahana, tē tupu ra terā faʻaearaʻa ʻohipa i roto i te hōtēra. ʻUa oti te tuatāpapahia, ʻua oti te faʻanahohia, te faʻanahoraʻa ē, e ʻaita teie nā taʻata e maha i rave i teie ʻohipa i niʻa iho i teie māmā ānei, e vahine ānei. Teie nei, ʻo vai terā e fifi ra i teie mahana? E ʻere ia te feiā rave ʻohipa i roto i teie hōtēra, ʻo te mau tiʻa rā e faʻatere ra i teie hōtēra, ʻo rātou terā e ʻore ra e hinaʻaro ʻia fāriʻi ē, ʻua tano paʻi te faʻautuʻaraʻa, ʻaore rā ʻua tano te faʻatiʻamāraʻa i teie mau taʻata nei. ʻOia atoʻa ia huru i roto i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo. I roto i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo, mai te peu ē, e haere noa tātou, e haere tiʻamā noa tātou mai terā i rāpae au mā te ʻore e tāuʻa i te hopoiʻa rahi tā te Atua e amo ra nō ʻoe, nōʻu, e nō tātou, e fifi tātou ananahi. ʻEre? Te tumu ia te Atua i hōroʻa mai ai teie parau, te tumu ia te Atua i hōroʻa mai ai teie hōhoʻa nō Ietu, ʻua faʻairi te Atua i tā tātou hara i niʻa iho iāna. E mai te peu ē ʻua faʻairi te Atua i tā tātou hara i niʻa iho iāna, riro mai nei tātou i teie mahana ei taʻata tiʻamā, ʻia hoʻi tātou i te Atua. Terā te tahi manaʻo, paraparauraʻa nō niʻa i teie manaʻo tā ʻoe e ui mai ra. I teie taime nei, tē faʻaoti roa vau i tō tātou pureraʻa, e ʻōpaniraʻa i teie ʻāparauraʻa tā tātou i teie taime nei. Faʻaea noa mai tātou mā te miti. Te Atua, tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. ʻO ʻoe te Atua mana, te Atua tiʻi, te aroha, te hāmani maitaʻi. Te Atua tītī e tīparuru ia mātou e tae roa mai i te poʻipoʻi ʻāpī tā mātou e tiʻa faʻahou nei. Māuruuru maitaʻi nō te mau manaʻo tā ʻoe i hōroʻa ia mātou, e ʻo tā mātou i faʻahiti. Tē vai nei tō mātou poreporu i te tahi taime, tō mātou Atua, i te ʻoreraʻa e pāpū maitaʻi, te ʻāfaroraʻa mau, mea ʻua tiʻaturi rā mātou e tē hiʻo mai ra ʻoe i tō mātou mau hapehape i te tahi taime. Tāparu atoʻa ra mātou ia ʻoe nō rātou e faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau i teie poʻipoʻi, ʻia tauturu e faʻaitoito atu ā ʻoe ia rātou i te paraparauraʻa ia rātou ʻia taiʻohia tā ʻoe ra parau mau. E nā roto noa i te taiʻoraʻa i tā ʻoe parau mau, e nehenehe te Atua i haʻamaitaʻi mai te feiā o tē taiʻo tāmau i tā ʻoe ra parau. Tō Tō mātou te hinaʻaro tāparu poto noa iā ʻoe tō mātou Atua i teie taime nei. Te mau maitaʻi rau tā mātou i ʻore noa ai te ani iā ʻoe, tā ʻoe rā i ʻite rau te au nō mātou. Nā ʻoe te reira e hōroʻa mai nā roto i te mana o tō ʻoe aroha. Te mea te Atua i tā mātou pure, faʻaʻore i tā mātou hara, i roto iā ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, i ani atu ai mātou iā ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene.